Porque es que el pastel engorda. Ya lo estás frita. No es cierto, amiga, obvio que no. Está frita. ¿Eh? Está frita. ¿Qué está frita? ¿Por qué? ¿Porque te digo eso? O sea, obvio no, amiga, te come. Te come, obvio que no. No engorda el pastel. Nada que ver. ¿Quién? Nada que ver, digo. ¿Quién? Nadie. O sea, ¿Quién? nadie, amiga, tú come, ¿verdad? ¿Te gusta mucho el pastel? Mírala, mírala. Amiga. Come bien, amiga.